Me oleme siin saates rääkinud mitmeid kordi päikeseenergiast ja päikesepaneelidest, aga mitte kunagi ei ole me rääkinud sellest, kuidas neid päikesepaneele siis tegelikult tehakse. Tere, Mait! Tervist! Kuidas neid päikesepaneele tehakse? Aga palun võtke istet ja hakkame tegema. No muidugi, töökäigus vist õpib kõige paremini. Kui kallid need detailid nüüd üldse on, millega me siin jahmerdama hakkame? No ära muretse, kui sa nüüd mõne ära lõhud, et me siis päris palgast kingi pidama kohe ei hakka. Jumal tänatud. Et võid rahulikult tunda. Yes. Aga hakkame pihta kõige esimese osaga ja võtame siit ühe klaasi. Aha, nii. Ehk siis päikesepaneeli komponent number üks on klaas. Karastatud klaas. No ta on karastatud. Kuulid peab kinni, jah? Kuulid. Kuule kingi päris ei pea. Nii. Nii, kas see käib kuidagi? Ma näen, et siin on mingi põnev, mingi joon. Võta seal talt ära ja pane see laua kõrvale. See on mõõtada jaoks lihtsalt. Nii. Nii. Nüüd meil on esimene osa paigas. Nüüd hakkame laduma peale vajalike komponente, et sellest tekiks voolutootev päikesepaneel. Nüüd tuleb välja lõigata parajad jupid spetsiaalsest liimkilest, mille abil hiljem fotoelementid klaasile kinnituvad. Lõika saa, mina ei julge isegi torti lõigata, mul käed värisevad kogu. Sul käed värisevad, jah? Meil on tehtud lihtsalt sellised piirid. Aha, siis saab hakkama. Lõika siit lihtsalt soone keskel kiire käega läbi rohkem. Kiire käega läbi. Oi, kurat. Kui kiire käega ei lõika, siis ta ei lõika. Ma olen jumalast kiire käega. Sa võib kiiresti kätt liigutama. Väga hea. Okei. No natuke sebruline, kes iganes selle päiksepaneeli pärast saab, see on minu süü. Ei ole hullu, see lõigatakse maha ilisemas protsessis. Nüüd võtame fotoelementid, nüüd võtame selle osa, mis tegelikkuses tähtis on. Fotoelementid on tegelikult üsna õrnad ja imekerged räniplaadid. Nende omavahel ühendamiseks, selliseks riviks, nagu täna meie laual on, on püsti pandud spetsiaalne robot, mida mina mõistagi ei katsu. Robot ühendab omavahel kokku just nii palju fotoelemente, kui tal kästakse. See tähendab, et toota saab väga erinevas suuruses paneele. Need asjad, need, mis hakkavad tulevikus meile tootma siis päikesevalgusest elektrit, jah? Jah, need on fotokeemilised elementid, need on need nõnda nimetatud siis paneeli südan. Edasi tuleb näppu osavus juba joote kolviga proovile panna. Nii saab fotoelementidest jada ühendus. Aga paneme siia isolaatoriks selle kile vahele ja siis saame panna edasi. See on nüüd tavaline kile või? Ei, tegelikult on see paneeli tagukile. Paneeli tagukile, aga koostiselt on ta siiski plastik, eks ole, mitte mingi tagis oletud. Ta on plasmassilaadne, et ta on dielektrik ja siis see ei teki seal lühiseid. Nii, võtame, paneme selle teise liimi. Nii, mis antennid, need nüüd on, mis sa sealt välja tõssid, isolaatori juures? Siin on üks on pluss ja teine on miinus, siit hakkab pool tulema. Need on vooluantennid, siis ütleme niimoodi. Järgmine komponent päikesepaneelis on spetsiaalne kile, mis välistab selle, et keegi kunagi paneelist särtsu saaks või keskkond fotoelementidele kurja teeks. Kilesid on eri värvi, nende abil saab mõjutada kogu tulevase katuse tooni. Nüüd kui kile on peal, siis kontrollime kiiresti, et vooluring ka olemas oleks. See ei ole veel paneeli võimsustestimine, lihtsalt kontrollime, et kõik tinutused töötavad, asjad on olemas, pluss miinus on õigepidi. Järgmisena läheb valmiv paneel laminaatorisse, kus see vakumeeritakse ja liim kile sulatatakse. Nüüd kinnituvad fotoelementid klaasi külge ning kõikidest eraldi komponentidest saab üks terviklik paneel. Edasi paigaldatakse päikesepaneelil elektrisüsteemid ja spetsiaalses masinas kontrollitakse selle võimsust ja töökindlust. Kuid seegi etapp ei tähenda, et nüüd saab midagi katusele paigaldada. Siin me näeme liimimisprotsessi. Nagu te aru olete saanud, meil on väga palju käsitööd. See on kõik käsitööpaneelid, see on otsuses mõttes. See on otsuses mõttes. Üks haaval on tehtud, üks haaval on koostatud, üks haaval kontrollitud. Me kasutame sellist äärmiselt tugevat eelkuumutatud liimi. Me seda osa sul siis ei lase seekord teha, et see liim ka määrib väga hästi. See liim hermetiseerib klaasiservad, tekitab ajas vastupidava raamitise, kuhu ei lähe vesi, niiskus, lumi, külm välja. Samamoodi on ka elektriline kaitse, ehk et see liim on samamoodi dielektrik. Kui kuskilt väike voolulekke peaks laminaadis tekkima, et see mööda raami edasi läheb. Lõptulemusena tegu on elektriseadmega katusel, et ta toodab voolu.
et ei tahaks, et keegi katusele läheb ja sealt nagu voolu saab. Kõik süsteemid on eraldi veel maandatud ja samamoodi ühendatud. Nüüd on päikesepaneel lõpuks nii kaugel, et saame ta välja viia ja näidis katusele kinnitada. Lahme nüüd katust. Lahme nüüd katust, et ma panen sulle ühe kivi siia ette kõigepealt. Kivi käib kõigepealt. Nii. Nii, klambrid lähevad paika. Klambrid lähevad paika ja nüüd, mis sa teed, tõstata lihtsalt siia servapidi klambri vahele. Paneele saab matte ja läikivaid, erineva taustavärvi ja suurusega ja nad kõik integreeritakse kivikatustesse. Solarstone on muuseas ainuke tootja Eestis, kes kivikatustele sellist lahendust pakub. Integreeritud päikesepaneelid ei paista eemalt välja ja mis seal salata, silmale on päris ilus vaadata. Meil on täna Eestis paarkend objekti, mis on väga-väga nurga ja katusekivi valiku toonilt täiesti nähtamatud. Ja veel väga palju objekte, mis on äärmiselt kena väljanägemisega. Kui ikkagi ta süsteemiks ühendatud on ja ta võrguga paraleelselt toimib, siis päevasel ajal suuremate süsteemidega, siin on 5-6 kilovatti kuni 10, et päeval võid ikka julgelt pesu pesta, nõudepesumasina tööle panna, sul on ikkagi sel hetkel täiesti tasuta elekter oma päikese katusest, et see on nagu väga okei. Kui nüüd see kõik on mu katusel paigas ja vooluühendus on loodud, siis kuidas saab sellest päikese energiast nüüd see energia, mis minu veekeedu kannu tööle paneb? Kuidas saab? Voolumuuntur muudab voolu sinu kodu elektrisüsteemile sobivaks, ehk et alalisvoolus saab vahelduv vool ja ja nii lihtne see ongi. Kas iga inimene saab seda nüüd kodus ise teha või on sul tegelikult elektrileviga ka vaja mingid asja vajada? Elektrileviga on vaja kindlasti liitumisleping sõlmida, sest et tava majapidamist on ainult ostuleping, kas on vaja ostumüügileping sõlmida, aga seal muud keerulist ei ole. Vahetatakse arvesti välja ja kõik. Tava inimesel, kui süsteem on paigaldatud, siis tema ei tea, mis tuleb, kus tuleb. Tal ei ole ei häireid, ei ebamugavusi äärmiselt hea kasutada.